Bhí locht agrithe éile alaí na Gaillimhe ag súil go bhreastloch sús le 50 míle duine ar cheolchadim an Big Day Out ar an 19 de bhíúil. Is ag onad sport an chuslan jaar cúpla míle tíh mud a chathair na Gaillimhe a bhín ceolchadim le reachtal. Ach tá bardas na Gaillimhe in nisirá nach féidir dul a réile se bhlé mar nachhfuil cadúnas plánal le fáitiile na haid. Agus dúirt an éile alaín le nóchtíanna Gíneo ghfuil anáras arú faoi háchain na ceolchaime. Ach cid fuú siúd a cheanna ticéid le hain leimhór. Da gaan ze maar bhí me tnú go mór leis an ceolchaim seo. Gáí mar angail se díreachtaréis na háirta sméireachta. Agus é ríú mór ar ticéid? Bhí sé fichadó pont chuige. Sin roiní beh ní smú le cheap me go mar se le na scoláirí srúdí mar sinnig. Ní heine se lub sa rúsá gurí ceall a concertseo bar tá éirig go bór, well, sa éirig go bór go scoláire agus do bit a gur éirig go hábhaid. Díag me fiú chuigeir agus má chuir ar cealla tá ticket chuirta bú. Bhí chéar amháin na ceol idirnáisiúnta le bheith casa ar an 19. The Beautiful South, Sinead O'Connor, Ocean Colour Scene agus Teenage Fan Club. Cé nach bhfuil fis fós an reachtal for an ceolchadim, tá ticket an níl an gáile agus ar fud na tíre. Tá na ticéid ag díal go má agus tá súil agén go nimóí an ceolchair marráid. Tá an éile alaí na grá nach bhfuil gáil a ceadú na spleanala mar gur imimecht áitiúla tá san ceolchadim. Ach tá an bardas rá gur imimecht náisiúnta an agus de bhhar sin go deistí na ceadúnas. A tám seo nar a bhí an fáil seo ar fáil lánig daoine breanhar chuirim cheol. Agus tá súla ag féile na nálinga mé rudí mar a chéad díireach ar an 19 den bhí se thugann. Ach brahan se sin ar fad ar chinine íonas cóilinn de carach trúna na máireach. Ach neamh siad siúd a chagad airgid ar ticéid a go airgid ar eis, ní féile na nálín sásta ach béidir rá go dtí seo. Rónamach numere 19 an cúisleán gear chun na Gaillimhe.